sian LP nomor 146 ayat 1 dohot ayat 2, jala di ayat na paduahon, jongjong ma natoras ni na naeng tardidi di inganan. Marende ma. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, na ro do hami tu jolom mamboan dakdanak on. Sai asi ma roham, jalo ma ibana gabe anakhonmu. Pasupasu jala pagogoi ma ibana mangeahi hangoluan sogot marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Amen. On hamu dongan na mamboan dakdanak sididion on, taringot hamu ma hata ni Tuhan Jesus. Laho ma hamu tu portibi on, ninna mandok angka siseanna. Podai hamu ma saluhut bangso, didi hamu ma nasida tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot Anak, dohot Tondi Parbadia. Ajari hamu ma nasida mangaradoti saluhut na hutonahon i tu hamu. Jala ingot ma, sai dongananku do hamu ganup ari rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Manang ise na porsea dohot nididi dapotan hangoluan. Alai na so porsea hona uhum sogot. Taringot hamu ma dohot hata ni Debata na tarsurat di Evangelium ni si Markus. Adong ma angka na mamboan dakdanak tu Tuhan Jesus asa dijama. Alai dipinsang angka siseanna i ma na mamboan i. Jadi dung diida Tuhan Jesus i, sogo ma rohana, didok ma: Loas hamu ma angka dakdanak i ro tu ahu, unang orai hamu nasida. Ai di angka sisongon i do harajaon ni Debata. Na tutu do na hudok on tu hamu, manang ise pe anggo so songon dakdanak ibana manjalo harajaon ni Debata, ndang bongot ibana tusi. Dung i dihaol ma angka dakdanak i, diambehon ma tanganna tu nasida, mamasumasu nasida. Nuaeng pe, hatindangkon hamu ma jolo haporseaonta i. Rap ma hamu mandok: Ahu porsea. Antong, alusi ma hata na husungkunhon on. Na parjolo, dipangido hamu nuaeng didion dakdanak on tu bagasan di na hinaporseaonmuna, alusna dipangido rohanami. Na paduahon, pe hamu, na olo do hamu mamodai anakhonmuna on, asa diboto, diihuthon nasida hata ni Debata, alusna na olo do hamu. Na olo do hamu marsuru nasida tu gareja dohot tu parguruan ni huria Protestan, asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Jesus Kristus, alusna, na olo do hamu. Antong, tapasahat ma ibana tu Debata marhitehite pandidion na badia i. Ro ma hamu tu jolo. Ale Def, martua Pangihutan Sihombing. Hulili ma ho di bagasan goar ni Debata Ama dohot tu bagasan goar ni Anakna, Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amin. Sai diramoti Debata ma ho di hagogoonmon tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amin. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhanta, nunga hupasahat hami dakdanak on tu Ho. Jala jangkon Ho do ibana gabe anakhon marhitehite pandidion na badia, asa masuk tu huria ni halak Kristen ibana di tano on, jala gabe panean di hangoluan na saleleng ni leleng. Asi ma roham dohot di natoras ni dakdanak on. Sai pargogoi jala ajari ma nasida manogunogu dakdanak on tu Ho, asa rap nasida taruli di angka arta ni harajaon. Amin. Marende ma hita, laos jongjong ma hita sandiri.